Ɛɛn yɛn gomi nti yɛn kuna nyom maa baligiya. Ninvuɣ karili ŋun ʒi n-kpe ŋariŋ, ŋun tɛhirimi ni o yi ʒini ŋariŋ puuni, di ni zaŋ o fim. Ni za kpalaŋ timsi gari daadam. Ŋariŋ ŋun ʒirila di zaɣ bɔbigu. Ni bɛ zaa yi pani kaɣinli mira lɔr o do gbunni, di ŋmanila paɣ kpɛm duɣubila, yɛhimi ka mira, nimbiɛɣu ka baŋbu, o yɛn nyaami la ŋmai, ka puuni mi lee sabigi zaa libilibi. Ti daa malimi baɣili ka labina ni ti kpuɣi ʒi. Sinii ŋɔ piligu maa daa nyɛla nandahima pam, amaa ti daa bi nya din chaŋ ti lu shɛli. Bia ŋɔ daa kumdila tɔbulan bia, ka o ba gba kumdi tɔbulan bia, ka ŋuni yɛn tooi di nasara. Ti zaa daa pun nya bia ŋɔ ni daa faari bahiri shɛm, ka tiŋ naa daa yɛli ni di ku niŋ. Ninvuɣ biɛri n-daa timdi tiŋ naa tiba ni ni o kari bia ŋɔ mini o ma, domin bɛ labiri dɔriti ka o faari bahiri zuɣu. Ma ti daa bi nya sinii ŋɔ naabu, dini ka ti labina ni ti tuɣi maa. Sinii la m-bala tɔbulan bia 3 and 4. Chɛ ka ti bahi pali salinli maa. A Naawuni zobo di pɔra ŋahiba. Bihi ni daa yɛri lala maa, ninkura so m-bi vie di daashili wuhi ba, Cham ti simsi paɣ kpɛm maa, a ni lɛbi duli ti di duuni m bihi ni. Ni suligu yi kpuɣi zɔŋ bia, kuŋ din yɛn ŋme tiŋa pa din ŋmɛri saa zuɣu. Ka daɣili a ni ʒiya ŋɔ, a je ni a ti zaŋ namda piri ka di saɣi a. N Duuma Naawuni, a nam ma ka n nyɛ paɣa zuɣu, ka m ma kani, ka n kɔŋ o sɔɣibu, palli nti pahi n nuu ba o zuɣu. Yi chaŋ ka bɛ nya o, yin chamiya bilijia. A timsim yaɣiya ni a zali zaligu, ka bɛ ŋma a ʒiri bee ka bɛ yɔhim ma ka a yihi zaligu maa. N je tabili tabili yɛlimeera. Karimma n-doya shɛm maa, wula ka di kana ka o kpi ka di mali lala hali ti paagi ŋɔ ka yi che o sɔŋ hali ka o ti saɣim na? Bɔhim ka a su salo, ka gahim shɛba su, ka kari shɛba kpɛhi yɔɣu. Tɔbulan bia 3 and 4. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Sinii maa ka ti boli Tɔbulan bia 3 and 4 yulimi li.